1643 жыл. Кыргыз жергесине кол салган баскынчылар бир уру кыргызды колчулукка айдап кетишет. Оттануңыз бәке. Қырғысың ба? Қырғысың ба, қарындашым? Ач болсаңыз, бұл жерде көп көші дай албайсыз. Өліп қалсаңыз, ит құзуына жем боласыз. Күшті болуын қаракет қолыңыз. Мен сізге жерден бірім. Күтіңіз. Жеді оқыпты, нұғы бұрақа. Әй! Үнді далтада, байқан сүнді тұғалжа. Тиме! Тар қолынды қыздан! Құлайын ұнтырады! Ашың неменде шығар! Қызды қорды о! Аның күні өсі жоқ! Құлында түрмеді ақан! Үнейді алай, үндір бе! Биде шама, ұнаға, мұтқарады! Ұқантай рухалжа, толғы дәретті ме? Ұқантай ұрға, тархима шапа. Әлі бе! Ән байқа, мартада үмші. Иге де бақада. Кергізделі, ұғы бақа. Алтай тодын айланып, өткен жұртым барсың бі, айын өлчіп жол жүріп, көчкен жұртым барсың бе, Орхұның ұлы сұлсыңнан, қысшын өлчіп күзменен, кечкен жұртым барсың бе, қашықтай болған қар көрбей, чөлді жүрген барсың бе, қайық мініп кем айда, күлді жүрген барсың бе, баш көтерген жұртымдан, барысы кетіп қырылып, дубалдар қулап ұр болып, туғаның құрап қор болып, дұшманың күшіп зұр болып, күлбағым құлап ор болып, күн күрініп мен тұрам, күнтін жүріп жарлауым. Өгіз кечу қалқандан, өткен жұртым барсың бі, өз талабын не етіңе жеткен жұртым барсың бі, арбын жері қолменен, жоңы беттеп жолменен, кеткен жұртым барсың бі, қорқу әмне білбеген, дұшманға башы беген, әр азамат барсың бі, тарбағатай башынан, ашқан жұртым барсың бі, атышар жоғы беттеші, шашқан жұртым барсың бі. Алма бұна! Қайын барвы қырғыз балта жаппаған, қыржон барвы қырғыз қырғын таппаған, үйіне тілім қылындарды қарытқан, еч кеманы өчір албайыз тарықтан. Маңқұрт қана өзінің кемекенін білбейді. Арамасаңдар, әнем қорқылым, күйіш тапсылсаң, аңыр өкіл.
Thank you.